¿Cómo bajar de peso sin pasar hambre? Comiendo mucho y rico. Esta es una consulta que la gente hace mucho en Google y con la cual vamos a tratar de llevar tráfico a nuestros sitios de keto. ¿Sabías que con la dieta cetogénica o keto, como se dice en inglés, tu cuerpo entra en un estado que se llama cetosis? Y eso le permite usar tu propia grasa corporal como energía. Cuando implementemos el sitio vas a poder encontrar toda la información para principiantes para sumergirte en este fabuloso mundo del keto.